Štož dobjavim vidjeti, v tym czasu smo jako zawod mieli jeden kontingent, co to menoval. Druga to je jedna liczba była, która się na cały okres so rozdzieliła. A my smo tedy mieli, jeliście się prawie doplním 3,6% od tych prywatnych ryzników. A to poprawim upraje, że ma jeden ušošt, že sú te rizniki poskytku mieli na miasu, zase ja 3,6% od toho dostal. Přesto, že sú te kupce rostli, also ten celý závod je rost, a ja som teda všetko sa starať, že zase přidatne niče miaso dostanu. Te první letách to jara češko bylo, to ešte my nesmo smeli a mohli od burov ničo kupovať. To zvisuje s tym, że są nas skot premie dawali, a te premie te so nie są udali, když ja ten bor sam rezał, albo když ja so to ju nidzie pod ruky předało. To reka da žan bor či nie žan skot předało. No, tak to všetce občežne było. A ja som ponderal lanač, když ja nidzie nešto uše, so jen k tomu nidzie nešto přizal. Ale to pan skončne tej so tak uskutkoval, že to naušim pobrachoval. To tu ne kluč, tu ne naušo plačil, kde se ja človek dostal, abo korenine, abo druge vece. To je všetko po tem kluču šlo, a to je zada a prudku všetko fajlo. My nesmo ženi s tym ušli, a ja som brzo počnal do Drežďan jeździć, te bychu kus lepiej nastajene. A sem tam pan došto šikupal po tych kolegów, moje całą maszynę, a tak, że jo po nas, lede majemo nešto dostane, no było, tam sem ja skierujemo jednu mašinu dostal, albo drugie wiece, a tam sem se ja ze šorami zastaral, ze koreninami, a tak dalej, a tak dalej. To reka, to je jedna vec była, ta druga vec je była, że sem ja od čoho započatka na tym działał, że so tu nie klucz zmieni, że so to najmniejsza jemu w obliczy, kawle procentów smo mu przedziewali. A że so potem ten klucz reaguje, a że możemy skończnie to jemu brać, że my tak niekak wyjdziemy z tym, cośmy trebujemy.